Sungod ka kapsat, dahil na udi nga mensahe tayo kit may papan iti may nga ama. Kaya ti anak na nga naluganan ti demonyo. No malagib yun DJ kakabsat, kit nuhaan, in kay YouTube. At da DJ, tay mensahe tayo dyan. At dapat DJ Facebook tayo no kayat yung nga may palagip kada kayo. Kaya dahito yung mensahe tayo itang arabi, kit may panggamit iti may nga ina. Ken ti anak na nga babae, naluganan met laing iti demonyo. So nga, hanya dagiti tema ti mensahe tayo kakabsat, nga dagiti anak tayo nga malugluganan iti demonyo. Ngem! Dahito iti sao ti Apo, nga kayat na nga iwaragawag kada tayo itang arabii. Dagito yung nga nga naganak, dahito mo na, dahito nga ama, kaya dito nga ina, agpada dagitoy, nga ti anak daget linuganan ti demonyo, nga masapul da iti tulong, amang pagsyat iti demonyo, agpada dagitoy nga naganak, nga nangipakita iti panagayat da, iti anak da, babaen iti panagsikap da nga nagpatulong kini Apo tayo, Jesus. Amen? Tilaeng nagdakilan nga nagdumaan da kakabsat, day di ama, ken dito nga ina ita, ket day di ama, kapututan, ti Apo tayo Jesus nga Hudyo. Ngem daytoy ina ita, ket Griego. Tapno nalalaing tayo nga maawatan dito yung sitwasyon dito nga ina, masapul tayo nga malagip ti mission ni Apo tayo Jesus. Amen? Dito ti kunana di San Lucas Kapitulo 4 versikulo 18 ken 19, dito ti kunana, adda kanyak ti Espiritu ti Apo, pinilinak amang ikasaba iti naimbag adamag, kadagiti na panglaw, imbaonnak amang iwaragawag, iti panakawaya-waya dagiti balod, iti panakakita manen dagiti bulsek, iti panaka rukat dagiti maparparigat, ken mangipakaammo adimtengen ti tiyempo, apan ang subot ti Apo kadagiti tattao na. Dagiti nga tattao na ket dagiti Hudyo. Idi imbaga na dahito kakabsat kit napan iti uneg iti sinagoga ta iso ti pagigyanan dadagi nga agdaydayaw iti Dios iti. Ket uray pa ita. Isu nga napan iti uneg ti sinagoga sana imbalikas dati nga sao. Ket dayto nga sao Apo, ti Apo ket nagapu iti libro ti Isaias. Iti daan at tulag. Amen? Tiket nga sawin kakabsat kit dagiti tattao na nga Hudyo. Dahito iti nangiwaragawagan na dahito nga sao, dahito iti nangi kasabaan na dahito nga nadamag. Imay ni Apo tayo Jesus para kadagiti Hudyo, tamanipud pay idi, at dati kariti Diyos kadakwada nga mangted to iti manubot, mangisalakan, tiyag nanayon nga ari, mangted di kapya kin adupay nga kariti Diyos kadakwada. Keti Diyos, awan ti karina nga haan na atong palen. Amen? Isumit dayta ti rason na nga datayo nga Kristiyano, masapul tayo nga basaen daytoy. Nga Biblia tapno maamuan tayo met, dagiti karina kada tayo nga mamatiken kuana. Amen? Isut masapul tayo nga ikalkalikaguman nga adalin dayto. Iso nga no, adati tiempo yung kakabsat kit, dumanon kayo dito yung kada Lunes. Tano, nuhaan nga servisyo ti aramiden mi kit Bible study kami. Kit no adati kahit yung adamagen, kahit yung maamuan, may panggep iti sao ti Apo, kit ti Espiritu Santo iti mangidalan, mangisuro ken isuna pa iti mangipalagip. Kadagitoy nga nasantuan nga sao. So nga no, adati tiyempo yung kakabsat, dumanon kayo amin when.
Isu nga dagiti Hudyo laeng iti inununaan ni Apo tayo Jesus nga inkas kasabaan. Apay gapo iti daytoy nga kari ti Dios. Ket uray idi imbaon na dagiti adalan na daytoy ti kuna iti paset iti Biblia a masarakan iti San Mateo kapitulo 10 versikulo 5 aging kana 8 daytoy ti kunana. Imbaon ni Jesus dagiti 12 kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kayo mapan iti uray sa dinno adaga dagiti hentil. Wenno iti uray sa dinno nga ili dagiti Samaritano. Ngem in kayo ket di kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo ikasabaday toy, asidegen ti pagaryan ti langit, maysa daytoy nga kari ti Apo kadakwada idi. Paimbagen nyo dagiti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, ken paksyatin nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yu iti inawat yu, ngarud diyu pabayadan ti ipaay yu. So nga uray iti impaon na dagiti adalan na idi, daytoy di instruction ng bagana, di kayo mapan kunana. Iti uray sa dinno adaga dagiti hentil. Dagiti hentil kit kakabsat dagiti isu amin nga tao nga haan nga parte iti tribo ti Israel. Kakabsat daytoy ti rugi ti mensahe iti nangikas kasabaan ni Apo Jesus idi. Apay gapu iti kari ti Dios kadakwada. Nga isuda iti inlasin na akas tao na. Kastat tao na. Hallelujah. Ulitik manin nga ron kakabsat. Dagitoy nga milagro nga inaramid da ni Apo tayo Jesus ken dagiti imbilin na nga aramidin da dagiti adalan na para kadagiti laeng Hudyo. Apay, gapu sakbay nga adda iti nasyon nga Israel, adda ti maysa nga lalaki nga agnagan Abram, nga nagdingeg, nagtalek, ken nagtulnog kadagiti pagayatan ti Dios. Ket isu ti nakikaryan ti Dios nga isunto ti agbalin nga ama ti adu a nasyon. Ket ti umuna nga nasyon ket isu daytoy Israel. Ket ita tadayta nga impormasyon ket sa diwa iti panunod tayo irugik man nga rod abasaen ti San Mateo kapitulo 15 pagrugi ti versikulo 21 aging gana 28. Nga isu ti paggapuan ti mensahe tayo itang arabii. Irugik nga rodin kakabsat. 21. Pimanaw ni Jesus iti dayta a lugar ket napan iti asideg. Asideg ti Tiro ken Sidon. Dayta nga lugar nga pinanawan na kakabsat ket ijay Genesaret. Masarakan ijay San Marco kapitulo 6 versikulo 53 daytoy. 22. Napankin ko na ti maysa a babae at taga Kanaan. Ken agnaed iti dayta adiso ket kinunana, Apo, anak ni David, kaasyan nak kadi. Liluganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan unay. Maysa a babae at taga Kanaan. Daytoy haan nga Hudyo. Amen? 23. Ngem saan asinungbatan ni Jesus? Immasideg dagiti adalan na ket kinunada. Patgamon ti dawat nata, diket agikikes a sumursurot kada tayo. Apay asaan asinungbatan ni Jesus? Kakabsat, gapu ta saan nga Hudyo daytoy a babae.
Amen? Kinunahan ni Jesus, na ibaunak laeng kadagiti na iyaw awan at tao ti Israel. 25. Ngem napan nagparintuming ti babae iti sango. Sango ni Jesus sana kinuna. Tulungan nak Apo. Tulungan nak Apo. Hallelujah. Ngem dahito iti baga ni Apo Jesus. Saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurwak kadagiti aso. Kinuna ni Jesus. Aso. Dahito nga aso, kunarion iti Griego. Dahito nga aso nga naisao dito ket deti Griego nga kunarion. Deti ket nasawen ket dagiti ubing, dagiti uken nga aso nga saan nga kasla atap dagiti taraken dakilan nga kwa nga makikita tayo dagiti babasi. Isu nga handa nga atap ngem aso ket aso naan nga intuding Apo may sa ahudyo. Amen. Gaputa saan nga Hudyo ti babae kasla aso ti panangituding dagiti Hudyo kadagiti hentil idi. 27. Agpaysuta kunam Apo insungbat ti babae ngem uray dagiti aso kaninda dagiti murkat a marigreg iti sirok ti lamisaan ti Apo da. Iti kasta kinuna ni Jesus kinkuana, babae, dakkel ti pamatim, maited ken ka ti dawat mo. Ket iti daytamit lang nga oras, imimbag ti anak na. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kakabsa tapno adupay ti panakaawat tayo, dati nga paset iti Biblia, basaik man dahito yung nga napasamak mitlaeng, ngem ijay libro ni San Marco. Mangrugi jay kapitulo 7 versikulo 24 aging gana 30. Dati di ko na pimanaw ni Jesus sa jay ket napan iti lugar nga asideg iti siyudad ti Tiro. Laglagi pinto nga kakapsat nga dayjay nga lugar nga pinanawan na ket ijay Genesaret. Naki dagos iti may sa balay, di na ko makayat nga adda makaammo iti ayan na ngem naamuan latta dagiti tattao. Ni Apo tayo Jesus pimanaw iti Genesaret kahit na kumatay nalimid nga mapan iti nga lugar ngem ammo dalatta. Di na ko makayat nga da makaammo ti ayan na ngem naamuan latta dagiti tattao. Uray no awan paylaing iti Facebook wenno Twitter, Instagram da idi. Anya kasla kada tayo itan kakabsat ket may sala nga step mo nga tarwar kit amuda nga awang kadita unig ti balay mon. Amen? Uray no awan payla dagiti kwada nga idi ni Apo tayo Jesus. Ni Apo tayo Jesus kakabsat isu ti rupa. Isu ti ladawan. Kakabsat isu ti face iti daytoy abok. Ni Apo tayo Jesus kakabsat isu ti face iti daytoy abok. Iti ladawan. Iti haan nga makita a Dios. Isu dayta ni Apo tayo Jesus. Hallelujah. Isu nga naamuan latta dagiti tattao ti ayan na. 25. Aday di may nga ina, dinuganan ti dakes nga espiritu ti anak na babae, nadamag na ti maipapan, ken ni Jesus ket dinagdagos na
tinapan kenkwana sa nagparintuming iti sa kaanan na. Kakabsat, saan laing nga napan ni Jesus no dikit nagparintuming pa iti sa kaanan na, sa kaanan ti Apo. Ijay San Matthew, bagada nga nagparintuming laing. Ngayon dito San Marco, ni Apo Jesus, sa kaanan na nagparintuming sa dimawa titulong. Amen? 26, Griego dati a babae, na ianak ijay Phoenicia, may nga ili iti Syria, nagpakpakaasi. Apaksyatin kuma ni Jesus ti demonyo ang naglugan iti anak na. 27, kinuna ni Jesus, masapul apakanin nga umuna. Masapul nga pakanin nga umuna dagiti ubing. Tasaan arumbeng nga alain ti kanenda sa ipurwak ka dagiti aso. Uray da tayo metket nga naganap, unayin tayo met nga pakanin dagiti ubing tayo hangket din. Uray no kasunod ti panagayat tayo kadagiti taraken tayo nga animal ket, unayin tayo met dagiti anak tayo nga pakanin hangket din. Isu dayto iti ibagbagan ni Apo Jesus kada iti nga ina. 28, kuna dayto babae, agpaiso ta kunam Apo, kinunati babae, ngem dagiti aso nga adda iti siro ti lamisaan, kanen damit dagiti regreg, dagiti ubing. Kinunani Jesus, gapu iti daytoy a panagsaom, mabalinmon ti agawin. Pimanawen ti dakes nga espiritu iti anak mo. Verse 30, nagawid nga ron ti babae, ket nasangpetan na ti anak na nga agit-id da. Asitatal na, tapudno apimanawen ti demonyo kenkwana. Hallelujah. Kakabsat, babaen iti daytoy nga paset iti Biblia, mapaneknikan iti naisurat iti taga-Roma, kapitulo 12, versikulo 3. Nga adda ti rukot ti pamati nga inti ti Diyos kadatayo amin. Amen? Laglagipin tayo daytoy nga babae nga haan nga Hudyo, ngem adda met pamati na. Ket iti kalpasan na daytoy nga istorya ket dakkel pa iti pamati na. Daktakkel pa iti pamati na ngem dagiti adalan ti Apo. Kaputa daytoy nga ina, daytoy laing nga ina, ken daytoy tu may nga next nga service tayo. Dududwada laing nga nangibagaan ni Apo Jesus nga dakkel ti pamati. Daytoy ken tay centurion. Ket haanda pa nga Hudyo. Hallelujah. Kakabsat, Hudyo tayo man wenno hentil, at datirukod a pamating inte ti Diyos kada tayo. Ket adda kada tayo iti mang tarigagay amang padakkel iti daytoy a pamati, ta adamit daytoy. Adamit daytoy sa uti Diyos a pakasursuruan tayo. Amen. Datayo mit itanga adda ditoy ken dagitintumet makangig to daytoy a mensahe. Adda dagiti palagip ti Apo kada tayo nga aramiden tayo no kayat tayo pay nga padakkelen daytoy arukod a pamati nga adda kada tayo ita. Tiyo mo nakakabsat, no adda problemam ni Jesus ti pagkamangam. Ulitik man yung kakabsat. No adda problemam ni Jesus ti pagkamangam. Awanin ti sabali nga mayat at tumulong iti anyaman a klase ti problema tayo, dakkel man wenno basit ni Apo tayo Jesus laan. Hallelujah. Dahil pa iti panagimbitar na para kada tayo nga agrigriga. Dahil iti panagimbitar ni Apo tayo Jesus nga agsagsagaba ita, dahil nga madagdag sinan. Masarakan ni San Matthew,
11, versikulo 28, di ko na nga, umay kayo kanyak, da kayo nga agrigrigat, ken madagdag sinan, ta pa inanaen kay to. Umay kayo.